Re kwele ma-PPC a bolela ka ditoro le ditakatso tša gagwe mme tsebang ge gore PPC e rata go bona maphelo a badudi ka moka nageng ka bophara a le bokaone. Ma-PPC o nyaka bophelo bo bokaone go bona ka moo PPC e mo tlišeditšego boleng bophelong bja gagwe mme o e roba e sa le metsi. Dikakanyo tša gagwe tša kgwebo di tla bona lesedi. Gona ke mang yo re na le go nakonyana re sa mopifa mo ge ba sa age dintlo dikgwebo le setšhaba ka kakaretšo ba aga batho le boto ke dikagong. Tšhaba sa gešo batho ba dikagong ka moka ke re kwele ka mo bomma go rena le dikgaitšedi tša rena ba go ba ngongorega ka gona kgweding tšela tša go feta e be re kgeregetše mo ka moka nakong tšela kgoši le yago ba re biditše go tlo hlamula le rena ka ga seemo sa dintlo le magae a rena ke re a kwana tšhaba sa gešo jare le hono re ka se no tshediša mma go rena maahlo fela ra re aowa o tlo ipona mola go bile rena ka moka ba ka mošate ba o rilego go swanetše gore ka moka re hlokomele seemo sa magae a rena motlhomphei tona ya rena e rategago tate mothuši ke gale a rekiša disamene ke mengwagangwaga ye mentši batho ba moka moka re tshepile yena go le ditatofatso kgatlhanong le yena aowa ditloa di re dišadišawedi kudu rena ba re mo tsebago aowa ge le nna ga ke atla mmogo go tlo botšišana le botshepegi ba motho ke tlile go le botša gore yena yon tate mothuši ke yena a retlileng ke reke lesaka la samente le lekhwibidu la PPC ke moo ke ileng ka thoma go reka PP samente nna aowa di kwagetše e re go fe sebaka sa go ntšha se le go mafahleng mma go rena eupša le emišeng letsogo ge le nyaka go kgeba ke re mma go rena aowa ge ke a kwešiša seatla godimo ga se sengwe moetapele wa ka ewa kwagetše ga e senye sagela ntate mothusi ga re mo go tlo go rwaša diphate le go bapola eupša ka wa gago wa go sohla buswa o reng ke a leboga ketapele nna ke no ba leloko la setšhaba yo a rekišago dilo tša go aga ke dira seo ka golofelo ya gore ke se ka ba ka šaetša motho le ga tee nka ba ke bolela maaka ge nka re mosadi yo ga ke mo tsebe ke tloga ke mo gopola gabotse letšatši la bolelang ka lona ke tloga ke le gopola fela se ke sa se gopoleng ke gore ke mmona gape ka lebenkeleng laka aowa ke a kwagala monna gešo ke a dumela gore ga o dule o le ka lebenkeleng la gago sebata sešo le ge go le bjalo dithatofatšo kgatlhanong nago di tloga di na le ditlamorago tša go se kgatlhiše kudu morago ga gore re kwane bjale ka setšhaba sa mo dikagong gore re swanetše re age magae a go tia ebile a go swana go kuša botlhoko monna gešo ge ka se sebaka le kgone lona le ke eme mo pele ga lena ka molato ke rešwang ka ona ande nnete ke gore nna ke mmoditse gore a reke PPC ge e le gore o nyaka go tsošološa ngwako wa gagwe ka mmotša ke sa metše mare gore a šomiše showcast go dira ditena mme a reke show build ga thoma go aga tšelala motlhalerwa a le nna ke re momodu ke tsene ka bogare taba e kgoši yaka ge e le nna ke no ba morumi wa kgoši wena aka e mpušago setšhaba ke sa gago ebile se hlwaile tsebe ke a bona gore re sa tlo dula felomo re re yo o rile mme yola o rile magorena ga le dula kae ga e le nna kgoši yaka ke tsokama ka molantha go ga dikagong primary school kgoši yaka malaene ya rena a gaogantšha ke moedi aowa ke tseba gabotse tikologo eo o sa le ye ntshwa kere mabala ao a crickete ka mo dinewstene ka mo hleng le wena a agilwe ke PPC le Temper Bavuma Foundation mme a bulwa ke nna ka sebele ke a gola sa lelaka la mpona legaeng la gago nnete le ka ba le ile la le bona kgoši go lokile batho bešo ke nagana gore taba e re tlo e raralola ka tsela e
batho bešo ka ge le iponela ka lena mahlo pele mo ke swere samente sa go etša PPC ka mebala ya setlogo sa PPC ke rile re ke re gae ga mme mo re yo hlola gore ke sefeng samente sa rego ga se se mo tswele molemo kua gae kua le nna ke le so ke ile ka emiša traka e nngwe ka lethabo le nyakallo ya go se lekane le selo ke re e tladitše samente sona se mme ka theko ke re le nna nke ke yo fota seo ba sa ga se bitšago selfie yo ka gatlhanetswa ke temoša gore aowa se ga se PPC ba kopišitše tsohle ka mokana ga tšona tša PPC morwa wa mothusi ga ke tsebe gore o moditše eng lona tšatšing leo la mohlamonene eutša ka mokana ga rena mo kutswana bao ba bego ba šetše ba go rešitše metlwa ba re o lahletša bareki gore o kgolege ka profit yo re go kolota ditshwarelo ka mphela ga rena mmawe re maswabi gore o ile lebenkele tsoko o re o efoga leeto la go ya bathusi hardware mo o rekilego samente seo o be o nagana gore ke PPC eo morena mothusi a kilego a go laetša yona le a bona bana ba mobua tate re swanetše ka mokana ga rena re hlokomele gore ge re ya mabenkeleng re ya go reka eng seo se tlo gore tswela mogola jwang kudu go tša samente kgetho ya rena ya mathomo a ebe PPC le tloge le hlokomela bao ba utswago mebala ya PPC gore ba jabetša lena le tsome ka hlogo ya tlou mo lesakeng ge o bona tlou lesakeng o tsebe gore ke yona samente eo e go fa guarantee ya go fetiša ai ge le nna ke swabile nko go feta molomo le baagi bao ba ileng ba ntlogela gore ke ipoule ka go reka le go šomiša mohuta wo wa samente ke be ke swanetše ke tsebile bokaone ka gore ke be ke le moo ke ra nako tšela tša brick making workshop tša PPC aga rena a re momeng melomo ya ka fase re kgetheng ketapele ya disamente go tle go ageng magaeng a rena ge o nyaka go tsošološa legae la gago go dira ditena go plastela jalo ke ra go ageng seo le swanetšego go se tseba ke gore PPC e na le lesaka go ka moka dinyakwa tša gago tša go aga morwa wa mothusi ke nagana gore re go gokile ka go feta ka diketane tše tša rena ka moo ka ge ke filwe maatla ke re hle monna gešo re go phošeditše eupša se re nyaloge nke o fo o lahlela la bošuana ke a leboga mong mabu ka ge bjale ke tlišitšwe mo pele ga setšhaba se ka moka go ikarabela mme ka se bone molato le tsebe ka moka gore go tloga le kgone lona le ke tlo thoma go lefiša motho ge ke fana ka maele a tšetša go aga le disamente awa ke no sasa bana bešo ke a sasa bana ba mma go botlhokwa gore jalo ka bareki ba disamente le ngange mesifa ge le tlo go rekišetšwa disamente tšeo le gononelego gore o ka re ga se PPC semente le reke quality mma rena mo o tloga a jabeditšwe mme wa tseba o tloga hutsu monkego seo a beng a stopa ka lebenkeleng ke PPC fela e se sona nna ke re o eme o sepitše ka leina ge ba go tlišetša yona gomme o nyakane le tlhogo ya tlou mo lesakaneng la yona mo e be gona mme o tla kgona go o iša pele ka go ikagela seo o tlabeng o se nyaka se sengwe le se sengwe monna gešo re go kolota tshwarelo ya go hloka mago re tla dira bokaonana go išeng pele jalo ka badudi ba dikagong bohlale bja kgoši leago ga bo lekantšhwe le selo ye ke monna wa botshepegi wa go tlala ka botho wa go phaphama ka ponelopele le tše dingwe gape tše botse ga a bolele batho gampe le dibrand tšeo di kopiša go PPC di forafora ka batho ka go itira PPC mahlo dinameng ba gešo bula mahlo le seforwe le go jalwetšwa ka mebalabala ya go etšiša ya PPC a re kopaneng gape bekeng ye e tlago go kgaolo ye nngwe ya dikagong etela letlakala la rena la Facebook PPC Africa o tee le mo go Twitter
@ppc_africa, Instagram go @ppc.africa. O gata tema phadišanong ya rena ya beke le beke mo ka go ithopela difoka tša beke le beke wa ba le sebaka se sebotse sa go ka thopa sefoka segolo ge re ya mafelelong a tshwantšhetšo ye. PPC, strength beyond.